Nabi Musa, gobnyan geutinggai sajan makhluk nyang paleng hina. Nyang geupeuhina lé Allah Taala, "Hai Fir'aun." Fir'aun ngon geuh. Nyang peurayeuk Nabi Musa nyan Fir'aun. Tapi Nabi Musa geuh teutap lagée droe geuh, lagée geupeurintah lé Allah Taala. Hana pernah gobnyan mengikuti jejak Fir'aun, walaupun Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun mita. Ha, oleh nyan lom, ék na meuteuntée, lagée ureuëng peugah-peugah, gobnyan dah hana geujak beuet hana peue, pakon, nék keu ureuëng seumeubeuet. Ha, nék keu ureuëng malem, adak gobnyan hana payah seumayang, sabab yah geuh Teungku Imum. Ha, ka meunan bahasa ureuëng geupeugah-peugah meukaleuh geupeugah. Meunyoe memang ngon gara-gara ayah ahli ibadah, ayah geuh ahli dalam memahami agama Allah, kiban keujadian nyang ka tangieng seucara nyata nyang geupeuleumah lé Allah Taala bak manusia, Nabi Nuh uroe jih. Aneuëk Nabi Nuh ho lam nuraka. Langsong Allah Taala neupeugah watée Nabi Nuh neuklik aneuëk neuh lam laôt. Hai adak barangkabai Nabi Nuh nyan aneuëk neuh. Sampai neumohon bak Allah Taala macam-macam geuyue peuseulamat aneuëk. Peue neujaweueb lé Allah Taala, "Innahu laisa min ahlika." Hai Nuh, bék tapaksa lôn lé gata untuk lôn peuna nyang memang ata nyan hana dalam reuncana lôn. Bék gata jak peuweueh droe keupada aneuëk gata nyang teunggelam di dalam air bah, dikarenakan dia itu min ghairi shalihin. Buet nyang jih peubuet nyan kon buet nyang patôt. Ijih salah ibeubri raya. Ilawan lôn, ipeulikot lôn, ilawan gata sebagai rasul lôn. Kiban cara lôn peuseulamat, neupeugah lé Allah. Kon hana lôn sayang, sayang. Meunyo hana lôn sayang, ka lôn peudeuk, geupeugah lé Allah, ka hana kubi sapeue keu jih. Ka hana kubi udeb keu jih, hana kubi nyawöng keu jih, hana kubi sehat keu jih. Tetapi dia itu bukan daripada golongan orang baik-baik. Tapeuseulamat lé gata, hai Musa, taurôh hai gata lé Musa, hai Musa, ata nyang na dikeue gata, nyang na sajan gata. Dum aneuëk Nabi Nuh hana seulamat, aneuëk Nabi. Pulang geutanyoe, soe taneuk andalkan lé geutanyoe? Soe nyang patôt geutanyoe andalkan, kalau seandainya geutanyoe sendiri bukan ahli dalam beribadah? Ha, nyan termasuk daripada akhlak yang mazmumah. Geutanyoe mengandalkan kebaikan orang lain. Geutanyoe mengandalkan kebaikan yang dilakukan oleh keluarga. Ha, takira tanyoe hana peue-peue sabab syahara atau ureuëng ibadat. Tanyoe hana payah tapeubuet sapeue lé dikarenakan, puna nih, syedara-syedara tanyoe ureuëng peubuet maksiat. Ha, kana lagée ureuëng peugah, hana neuibeue goe. Ha, hana peue kana ié ureuëng droe teungoh uroe kiamat, neuba lôn-lôn. Kiban taba, engku meudroe that teungoh ba teuh. Ha, geukheun lé ureuëng nyang hai geumayang-ayang. Ha, hai peue teuma, hana susah ku that. Na ureuëng droeneuh, teungoh kumat bak taloe keuieng droeneuh. Pat taloe keuieng, pane keu taloe keuieng ideh uroe kiamat. Meuleue tan. Nyan bahasa nyang kiban tapeugah hana laga. Ha, nyan bahasa ulok-ulok, ulok-ulok agama nyan. Naudzubillah min dzalik. Ketahui olehmu, hai orang-orang yang berkehendak kemenangan di dalam negeri akhirat, bahwasanya segala sifat kecelaan di dalam hati dan segala perangai yang jahat itu, yaitu penyakit yang ada di dalam hati. Nyang tamong dalam syeuruga singoh ureuëng-ureuëng nyang hana brok até, brok peurangui, dengki, iri hati. Siapa yang akan masuk dalam syurga? Adalah manusia yang selamat hatinya dengan permainan dunia. Ha, dengan permainan dunia, dengan tontonan dunia, dengan kelakuan makhluk yang na dalam dunia, dan dengan segala persoalan yang menentang dengan urusan agama. Ha. Tanyoe hana rôh até teukeunat. Kiban silée tanyoe, taingat lagée nyang Allah Taala peugah. Peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Udkhuluha biqalbin salim." Nyang tamong dalam syeuruga singoh kon ureuëng le ibadat. Nyang tamong dalam syeuruga singoh kon manusia nyang le keubaikan. Nyang uroe malam dia berbuat baik sebaik-baiknya dalam pandangan nyata manusia ataupun ahli dunia. Tetapi nyang tamong dalam syeuruga singoh adalah manusia yang paling bagus budi pekerti batinnya. Até nyoe, atau até nyoe, le ibadat, le tapeubuet buet taat, tapi até hana seulamat, kuéh bahasa ureuëng tuha, tadengki di ateueh gob, tafitnah rata sagoe, kiban cara lé geutanyoe bék deuh manyang gob, untuk ngat manyang tanyoe tarintak gob burok uyueb. Nyan dengki geukheun. Ataupun memfitnah. Supaya ngat seulamat geutanyoe tafitnah nyang laén. Ibadat na, dumpeue na. Nyan menentang dengan kaedah orang yang ditentukan masuk syurga. Siapa yang masuk syurga? Orang yang paling bagus budi pekertinya. Jadi pertanyaan. Putra jadi pertanyaan, na ureuëng dalam donya nyoe, igatnyan até geumeuleumpah gét, tapi geuseumayang tan, nyan hana teungoh peugah gét. Keunan lagée ureuëng peugah jih beres tika beres. Teuma salah bacut bak hana seumayang. Bacut salah hana seumayang. Ha, kana ureuëng kheun meunan. Ha, meunyoe bak gotong royong nyan jih ikeue, meunyoe bak seudeukah, meunyoe bak meuseudeukah nyan hana jak peugah dubna ijok. Bahkan nyang han seb jih tanggong. Dumpeue keubaikan keugiatan nyang na dalam masyarakat nyan jih dong ikeue. Teuma nyang salah, ijih até trok puasa Ramadan hana trok aneuëk buleuen rumoh jih. Nah, i sampéng meulasah tinggai. Ha, i meulasah na geupeugah puman sawo 15 minét treuk. Ha, tapi gaya hana roh geuh. Nyan keubaikan nyang lagée nyan pakriban? Gobnyan berbuat baik. Adakah itu akhlak? Bukan, itu kebiasaan yang bertentangan dengan jalur. Artinya han seb syarat. Keubaikan nyang neubi adalah keuteuntuan hati. Até nyoe pakriban? "Innallaha yanzuru fi qulubikum wa la yanzuru ila ajsadikum." Dan lain-lain. Allah Ta'ala melihat kepada hatimu bagaimana. Artinya, asoe até pakriban? Lahé hana urusan. Tetapi di dunia nyoe, selama masih berada di dunia, yang namanya kebaikan, yang namanya berbuat baik kepada semua orang yang membutuhkan, Allah tetap memberi balasan. Ha, karena kebaikan yang na dalam dunia, nyan sebahagian geubalah dalam dunia lé Allah. Tetapi singoh bak uroe kiamat, hana sapeue na, leubeh-leubeh han seb syarat. Lagée ureuëng geujak sikula hana geupeugah peundaftaran. Meuseu inoe lam gampông, na bantuan. Tapi tanyoe kon KK gampông nyan. Nyan hai bi kah? Maka han seb syarat. Untuk tamong dalam syurga orang-orang yang beriman dengan ketentuan iman. Iman itu apa? Keyakinan yang tidak ada keraguan. Untuk modal tajalani perjalanan hingga trok dalam syurga, nyan membutuhkan amal kebaikan. Ngon peukong. Ha. Modal utama iman ilée. Nang keujeuet Allah Taala neupeugah, "Udkhuluha biqalbin salim." Yang bersih hati di dunia, silahkan masuk dalam syurga. Ha, nyan teuh geupareksa nyan, kon lagée geupareksa ba, kon lagée pareksa ba bandara. Ha, kon lampu len, kon sinar, nyan nyang na, nyang berlaku idéh. Nyan deuh ju lahé baten. Nang keujeuet nyang tathom di donya uroe kiamat lahé. Nyang tathom di donya singoh uroe kiamat deuh. Ha, berarti pakriban? Bék roh geutanyoe ureuëng nyang menjalani ataupun perangai geutanyoe ada kecelaan-kecelaan yang ada dalam hati. Nyan kecelaan yang na dalam hati, meunyoe manusia gét nyan, meunyoe ureuëng dalam donya nyoe geupeugah droe geuh ureuëng beriman, geupeugah droe ureuëng Islam,